la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu. Tiyankhuleni Ambuye, bwalo lathu labwino pamene anthu fe timakhala chete ndi kumumvetsera Mulungu atiyankhule. Akatiyankhula ife kwathu kumakhala kusinkhasinkha pa zimene Iye watiyankhula, tizigwiritse ntchito pa moyo wathu kuti ifeyo monga Atate athu ali woyera mtima, nafenso tikhale anthu oyera mtima. Lero ndi Lamulungu pa 18 February, Lamulungu loyamba mu nyengo ya Lent. Ndipo mawu athu tikuwatenga kuchokera pa Genesis chapter cha 9 ndi verse 8 mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Jennifer Likupa kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi Salimo namba 25. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera pa 1 Petro mutu wa 3 ndi verse 18 mpaka na 22. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi mayi Jennifer Sakwata kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Koma uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Marko 1 ndi verse 12 mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeo Nthalika kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Tsopano ndikuchita nanu chipangano pamodzi ndi zidzukulu zanu ndi za moyo zonse. Mawu a m'buku la Genesis. Mulungu adauza Nowa ndi ana ake kuti, tsopano ndikuchita nanu chipangano pamodzi ndi zidzukulu zanu ndi za moyo zonse. Mbalame, zoweta, nyama zakuthengo ndi zina zonse zimene zidatuluka nanu m'chombo. Chipanganocho ndi ichi: ndikulonjeza kuti sindidzawononganso zamoyo zonse ndi chigumula. Ndithu, chigumula sichidzawononganso dziko lapansi. Ndipo Mulungu adati, nachi chizindikiro cha chipangano chamuyaya chimene ndikuchika pakati pa Ine ndi inu ndi cholengedwa chilichonse chimene chili ndi inu. Ndikuyika utawaleza m'mitambo, ndipo udzakhala chizindikiro cha chipangano pakati pa inu ndi dziko lapansi. Nthawi zonse pakakhala mitambo mlengalenga ndipo pakaoneka utawaleza m'mitambomo, ndizidzakumbukira lonjezo langa limene ndidachita ndi inu ndi nyama zonse, kuti chigumula chisadzawonongenso zamoyo zonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Madziwo akufanizira ubatizo umene masiku ano umakupulumutsani. Mawu a nkalata yoyamba ya Petro woyera. Abale, Khristu adafera machimo a anthu kamodzi kokha, munthu olungama kufa malo mwa anthu ochimwafe, kuti atifikitse kwa Mulungu. Pa za thupi adaphedwa, koma pa za mzimu adapatsidwa moyo, ndipo ali ngati mzimu choncho. Adapita kukalalika kwa mizimu imene inali m'ndende. Mizimuyi ndi anthu amene kale lija sadamvere pamene Mulungu adadikira moleza mtima, pa nthawi imene Nowa ankapanga chombo. Mchombomo anthu olengeka okha, asanu ndi atatu, adapulumuka ndi madzi.
madziwo akufanizira ubatizo umene masiku ano umakupulumutsani chifukwa cha kuuka kwa Yesu Khristu. Kubatizidwa kumeneku sikuchotsedwa lisiro la mthupi, koma kudzipereka kwa Mulungu ndi mtima woona. Kudzera mwa Yesu Khristu amene adapita kumwamba ndipo ali kudzanja lamanja la Mulungu. Kumeneko angelo ndi maulamuliro ndi mphamvu zimamvera iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko chapter cha 1 ndime ya 12 mpaka ndime ya 15. Nthawi yomweyo Mzimu Woyera adapitisa Yesu ku Chipululu. Yesu adakhala kumeneko masiku 40. Satana akumuyesa. Komweko kunalinso nyama zakuthengo ndipo angelo ankamtumikira. Yohane uja ataponyedwa ndende, Yesu anapita ku Galileya akulalika uthenga wabwino wonena za Mulungu. Ankati, nthawi yakwana, ufumu wa Mulungu wayandikira, tembenukani mtima ndi kukhulupirira uthenga wabwino. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene ndawerengawa akuoneka aang'ono, koma akunena kuti Yesu anapita ku Chipululu masiku 40. Ndipo kumeneko Satana ankamuyesa. Ife tikukhala masiku 40 mu nyengo iyi ya Lent. Cholinga chona kuti tiyesedwe imene tingayesedwere, koma mapeto ake tipambane. Zimene timanena kuti mayesero tikamayang'ana, tayang'ane mayesero ngati mpata wathu oti tisonyeze kuti ifeyo tinalimbisidwadi. Mayesero ndi mpata oti tionese kuna kuti tili ready kukagwiradi ntchito. Mayesero ndi mpata yotiona kuti tionese kuna kuti tikalimba. Tengani mwachisanzo zimene zimachitikira kuna kuti Msemino apita ku Kachebere, St. Peters kuti akukonzekera kukhala wansembe. Zaka 8, zaka 9. Mwinake maganizo mwake amati kuti akukataniko ku Kachebere, akukataniko ku St. Peters. Amanena kuti akukaphunzira, akukakonzekera usembe. Komano chimodzi chimene amanenaso kuti akumbukire chona kuti akulowa mchipululu. Kachebere St. Peters ija ndi chipululu chimene umalowesedwamo kuti Satana akakuyese. Koma akuyembekezera kuti Satana uja akakuyesa pomata zaka 8 ukakhale kuti munthuwe waonesa kuti iwe ndi ndoyenera kulandira usembe. Waonesati kuti munthu iweyo kulimba pang'ono pokha umatotha. Ndiye mumtenga amene wapita, chifukwa timapita mmaparishi tikakhale ndi ansembe ena abwino, ena ovuta, ena yerere. Timanyamuka tipite ku ma institutions kandi ku masukulu, tibwerere ku sukulunso. Kuparishi kuja umakakumana ndi akhristu, amuna ndi akazi omwe, ana ndi akulu omwe. Munthawi imeneyi ndi nthawi yako yoyesedwa. Koma ukayiwala kuti ndi nthawi yanga yoyesedwa, ukangokumana ndi kavuto kena kake, ndazisiya mungondizunza. Kungokuzaona kuti takuyimika kwa chaka chimodzi, ndazisiya. Chifukwa chani? Mwinako sumaganiza kuti amene ndi mayeso, ona kuti uyenera kuti uwakhoze. Kulitu anthu kunja kuno amene anawuzidwa kuti takuyimika chaka chimodzi, pomata chaka chija ndikukampeza akudikira. Ndikumuza kuti itakonjezeranso china chingati chimodzi, ndikukadikiranso. Ndikuti zaka 7 ali kunja uko, kenako pomapita kukampeza akudikirabe. Munthu amene ali ndi chidwi choti akhoze mayeso. Ambuye Yesu anayenda ndi Satanayi mchipululumu, ndipo anali ndi kulimba mtima kuona kuti akhoze mayeso amenewa. Iniyo mukuziwa kuti akuti njala inampola, Satana wabweresa chakudya. Yesu sanagwe nacho chimenecho. Njala itampolatu. Ndizi chachina Davide anachimwa nazo, anthu atachokapo atasala yekha. Yesu anamuza kuna kuti onesa ukulu wako, onesa ulindo wako, dumpha pano. Koma Yesu anakana. Ino ndine tatenge masiku 40 amenewa kuti ndi nthawi yathu yoyena kuti tionese chimene tili. Ndiyeno mukatenga mawu oyamba
amene akuchokera mu Genesis ndi pangano limene Mulungu anapanga ndi Nowa kuti sazaononganso dziko lapansi ndi chigumula. Ndipo Mulungu akunena kuti ndiyika chizindikiro cha pangano lathuli, ukaona utawaleza ucho uzindikumbusa kuti ndinanena kuti sindizaononganso dziko lapansi. Pamene tikuyenda mu nyengo ino ya Lent, zolonjeza kwa Mulungu zambirimbiri. Ambuye mu nyengo ino mukandipangira chakuti ine ndipanga chakuti. Ambuye ndikapempha choterechi mukandipangira ndipanga chakuti. Zolonjeza zambirimbiri. Ndiye mukumbukire kuti ukalonjeza sikuchedwa kucha. Chifukwa kuti Mulungu amakupangira zimene wewe ukufuna zija. Njoke chona kuti nawenso umpangire zimene unalonjeza. Mukapita ku pangano chakale kuli nkhani ya Jefta. Jefta anapita ku nkhondo ndipo anamuza Mulungu kuti Ambuye ndikakakupambana nkhondo iyi, munthu woyambirira kukumana naye ndikamabwera ndizampereka nsembe kwa inu. Kaya amakenza kuti azakumana ndi ndani? Mene ankabwera anamchingamira ndani? Mwanake woyamba wamkazi, mwana yekhayo amene anali naye, amene ankankonda. Mwana wamuna analiratu, analira pokumbukira kuna kuti ndinalonjeza. Ndeti kunena kuti kupanga malonjezo mu nyengo iyi ndikofunika. Foti malonjezo umakakamizika kuti untumikiredi Mulungu monga walonjezera. Koma ndafuna kuti ino ndine titenge chisanzo cha Mulungu kuti ukalonjeza upangezo na kuti uzikumbukira lonjezolo. Ndiye Mulungu akuika chizindikiro utawaleza kuti akauona azikumbukira kuti ndalonjeza chakuti. Ndipo utawalezawo wawika thambo lonse kuyambira uku kukafika mbali inayi kuti sanga chiponye chimenecho akangoona utawaleza uja azikumbukira. Inuyo ngati mopanga lonjezo ndi Mulungu mu nyengo ino ya Lent, Ambuye ndikusala zokudya mundichirise. Ambuye ndikugwira ntchito za chifundo mwachize auje. Ambuye ndikugwira ntchito za chifundo ichi ndikupemphera ndifuna mamuna anga aleke uchidakwa. Mukakhala kuti mwandipasa pemphero langalo, Ambuye ndizipita ku misa ya siku ndi siku. Mukandipasa pemphero langalo, Ambuye ndiziyenda ndi mamuna anga kupita ku chalichi, mtulo ndizipereka, chani ndizipanga. Mukapanga lonjezo lanulo, mukapeze chizindikiro choti chizikukumbusani lonjezo lanulo. Kuti mukachiona muzikumbukira kuti munthu ne ndinapanga lonjezo ndi Mulungu. Ndipo chikhale chinthu chona kuti muchike poonekera, muchike malo abwino kuti muzichiona nthawi zonse. Kaya mutenga kapepala mulembepo lonjezo lanu lija mukaike pamene pali galasi limene mazi yang'anira inu mamawa kuti mukamapesa ndi kuziphoda muziliona lonjezo munapanga lija. Chikhale chizindikiro chokukumbusani kuti munapanga lonjezo ndi Mulungu. Chizindikiro chimenechi nchofunika kwa ife tikamapita ku chalichi chimene chimapezeka ndera lathu, nachonso chimagwira ntchito ngati utawaleza, chimagwira ntchito ngati chikumbuso cha chipangano chimene tinapanga ndi Mulungu. Mulungu ananena kuti ndizakhala nanu mpaka na kumalekezero a dziko lapansi. Chalichi chilichonse mukachiona chizikukumbusani kuti Mulungu ali nafe, Emmanuel. Mulungu ali pakati pathu ndipo Mulunguyo akutithandiza. Ndi nyengo imene tikunena kuti tikusala zokudya, nyengo imene tikugwira ntchito za chifundo, nyengo imene tikuonjeza mapemphero, nyengo imene tikukalapa zinthu folo. Ndiye mawu achiwiri ankalata ya Petro woyera akunena kuti Ambuye Yesu anafa kuthupi koma anauka ndi moyo watsopano ku mzimu. Chimene ndafuna kuti inuyo ndine titenge kuchokera m'mawu amenewa nchonena kuti nyengo ino tikufuna thupi lisafale. Nyengo ino tikufuna thupi ligonjere. Nyengo ino tikulimbana ndi thupi. Thupi likamafa mzimu umakhala ukuphuka. Thupi likamagonjera mzimu umakhala ukukwera. Ambiri mwa ife thupi lathu ndi lalikulu koposa mzimu wathu. Ambiri mwa ife thupi lathu ndi lamphamvu koposa mzimu wathu. Oti ukangomva njala, chithupi chikangomva njala, ngakhale iweyo kuzoona kuti pano pasi ndikuyenera kudya, koma chithupi chikumapanga phokoso lochuluka kwa basi. Ndifuna chokudya ine, ine njala ine, ine ndiye ndifatu ine, ine ndiye ndifatu. Ndi mapeto akupapezeka kuti wadya, wakakamizika kudya. Chifukwa chithupi chako wachisira mphamvu zochuluka. Thupi lathu lili ndi mphamvu zochuluka lina kuti nkhwiru ikangotigwira tilibe kuzibweza.
ndaona mamuna koma ndiye ndikufuna koma amene ndiye sindimusiya, ndaona mkazi ndiye kusata mkazi kuchokera ku Migowi uko mpakana kwa Chonde. Kusiya zonse zikupanga iwe chifukwa chona kuti thupi lako lili ndi mphamvu koposa mzimu wako. Anthu kufusa mukanka kwani utakhuza mukantha imeneyo kwa kuti sindimuza kuti kodi ndi mapanga za mtundu chani kulozedwa basi. Mwalilekerera thupi lanu ndikukhala ndi mphamvu zochuluka kuzera mukusala zokudya, kugwira ntchito za chifundo, kupemphera, komanso kulapa. Zimene zitafole thupi lathu. Likafoka thupi lathu lija mzimu wathu ukhale ndi mphamvu. Aliyense mwa ife akunena kuti asakhale ndi thupi la mphamvu koposa mzimu wake, koma akhale ndi mzimu umene uli ndi mphamvu zoposa thupi lake. Lapani, khulupirirani. Zimene inu mwakhala mukupanga zolakwika m'mbuyomo mwaziona ubwino wake ndi uchabe wake. Koma ngati mwaziona uchabe wake chozipitirizira ncha zisiyeni, zituleni. Ngati munthu kuona kuna kuti ichi ndikamapanga ndikamwamowa ndimakomoka, chomapitiriza kumwera ncha nyengo yake tu ndinoyi yoti usiye. Ngati ukuziwa kuti ndikapitiriza ubale wanga ndi uyu banja langa limasokonekera, chopitiriza ncha nyengo yake ndinoyo yona kuti zimenezo tizisiye. Ukaona kuti ndikakaba paja sinimagona tulo ndimaoma kuti tumpha, chopitiriza ncha zisiye, nyengo yake ndiyo. Tipemphe Mulungu kuti aliyense achivomere chimenechi, kulapa ndi kukhulupirira Mulungu. Tisiye zimene tikuyenera kusiya kuti ifeyo tiwale ngati nyale. Munalinso ndine Elizeo Nthalika. Tiye ndipitirize kumpasa mpata Mulungu wotiyankhula. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.